Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau thiab uas peb rov qab tau sij hawm caij nyoog es rov qab los sib ntsib, thiab kuj ua tsaug uas nej tsoom mloog rov lauj zias lub sij hawm tig los koom kuv. Hnub no kuv dab neeg tub ntsuag yuav los muab ib txoj dab neeg tsawv tsawv tham tau los lom zem thiab tu tu lub siab ua ke, yuav rov qab coj los tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug caij nyoog thiab. Nyob rau txoj no muaj lub npe hu hais tias tub ntsuag pab tau txiv huab tais roob ris. Kuj yog ib txoj dab neeg uas tham tau lom zem zoo no heev li. Yog li no kuv thiaj li vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg, nej yuav lauj zias lub sij hawm es rub lub siab ntuj ntev thaum pib kom mus txog thaum xaus. Es txawm yog kuv muab tham tau zoo li cas los thov sawv daws ho muab xav hais tias kuv muab tham ua kev lom zem laug caij nyoog xwb. Yog li ces kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau hauv lawv lub zos Dej Ntug no, cov niam txiv kwv tij neej tsa pheej nyiam nyiam mus yos rau tom tus hav dej uas nyob ze ze ntawm lawv lub zos ntawd mus li thaj tsam 30 nas this kev ntawd, ces mus txog ntawm tus dej ntawd lawm. Lawv kuj nyiam nyiam tuaj yos tus dej ntawd tuaj tshom roob ris thiab tuaj seb puas muaj ntses tej ntawd tau mus ua noj. Ces lawv pheej tuaj tshom roob ris thiab pheej ua li ntawd. Ces nyob rau lawv lub zos ntawd muaj ib tug tub ntsuag, tus niam thiab tus txiv tuag tas lawm, thiaj li tau mus tom lub hav ntawd, yuav mus nkuj seb puas muaj roob ris thiab puas muaj ntses tau los ua noj no. Ces yog li ntawd, tus tub ntsuag ntawd thiaj li tau npaj tsuag tsuag ib qho mov, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li tau mus rau tom lub hav dej tod lawm. Thaum uas tus tub ntsuag mus txog tod, tub ntsuag mus yos yos ntawm tus hav dej ntawd, mus tshom tshom ntses thiab mus nkuj nkuj roob ris ib niaj chim hnub qaij nroos ces tus tub ntsuag mam li rov qab los tsev lawm. Thaum uas tub ntsuag los tsev, tub ntsuag muab tub ntsuag tej roob ris thiab tej ntses uas tub ntsuag tshom tau ntawd coj los ua noj tag, ces tseem nyob los muaj ib hnub, tus tub ntsuag ntawd thiaj xav tias tus tub ntsuag ntawd rov qab mus tom lub hav ntawd es rov qab mus nkuj thiab tshom ntses seb puas tau ob peb tus roob ris thiab ntses coj los ua rau tus tub ntsuag ntawd noj. Ob peb hnub no los tsis tau nqaij ntses thiab roob ris noj mas nqhis nqhis kawg nkaus li lawm thiab. Yog li no ces tus tub ntsuag thiaj li npaj tsuag tsuag tas, tus tub ntsuag thiaj li tau rov qab mus rau tom lub hav dej tod. Lub sij hawm uas tus tub ntsuag mus txog ncua, tus tub ntsuag thiaj mus yos yos tus hav dej ntawd los mus txog nrad ub ua cas muaj ib lub pas dej dav thaj tsam li tsib daj pab ntawd, ua cas lub pas dej ntawd twb qhuav nkig nkuav tas lawm, ho tus dej uas los pem los ces ho ncaim kiag mus rau ib lub kwj ha sab tod lawm. Ho tshuav lub pas dej ntawd dej tsis ntwv los li ces qhuav nkig nkuav xwb, a tu pleb nrees. Thaum uas tub ntsuag mus tsuag ncua ntawm qhov ntawd ua cas lub pas dej ntawd qhuav nkig nkuav xwb, tub ntsuag nqig kiag mus rau lub pas dej ntawd ua cas muaj ib tug roob ris mas loj tsis loj nyob puab veg rau tim ib lub pob zeb hauv lub pas dej qhuav ntawd. Thaum tus roob ris pom dheev tub ntsuag, ces tus roob ris thiaj li npau npau npuag ntawm tus roob ris lub qhov ncauj tuaj, thiaj li muab nws ob niag ciaj, ib niag thiaj li tsa tsa ua li no rau tub ntsuag. Ces tub ntsuag mam li saib ua cas tus roob ris ntawd xav kom tub ntsuag pab tus roob ris los yog ua li cas, los yog tub ntsuag xav hais tias zaum no ntshe tub ntsuag yuav tau ib pluag qab, vim yog tub ntsuag pom tus roob ris loj heev li lawm. Yog li no ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias tub ntsuag muab kiag tus roob ris no coj mus pem tsev tau ua noj kiag xwb ntag. Ces tub ntsuag thiaj li muab kiag tus roob ris ntawd ntim nkaus rau hauv ib lub phuab taub lawm. Thaum uas tub ntsuag muab ntim nkaus rau lub phuab taub ces tub ntsuag kuj cug dej rau hauv lub phuab taub muab kiag tus roob ris rau hauv lawm. Tsoom roob ris mas tus roob ris loj loj muaj thaj tsam li ob xwb teg ntawd, yog tus roob ris uas loj kawg nkaus tsis muaj leej twg uas hais tias yuav pom li thiab yuav ntes tau li. Yog li no ces tub ntsuag thiaj li tau coj tus roob ris no los txog pem tsev. Thaum tub ntsuag coj tus roob ris los txog pem tsev, tub ntsuag hais tias tub ntsuag yuav muab tev lub khum thiab yuav muab haus. Ua cas thaum tub ntsuag muab rho tawm plaws hauv tub ntsuag lub phuab taub los, ua cas tus roob ris ho tsa tsab tes rau tub ntsuag thiab lub qhov muag mas ntsais ntsais tuaj rau tub ntsuag ho ntawm lub qhov ncauj ho npau npau npuag tuaj. Ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias yus los txom txom nyem thiab xwb ces tsis muaj leej twg nrog yus li thiab, ces kav liam tsis txhob muab tus roob ris no tua, es muab tus roob ris no yug nrog tub ntsuag nyob ua tub ntsuag ib tug kwv tij no ntag. Ces tub ntsuag thiaj li tau muab tus roob ris no tso kiag hauv ib lub xwm pheej los yog ib lub tais dej, ces tus tub ntsuag laub ib ua dej rau hauv. Thaum uas tus tub ntsuag muab tus kab khaum los yog tus roob ris no tso kiag rau hauv lub xwm pheej ces tus tub ntsuag thiaj li mus ua tsuag tsuag mov noj tag. Tus tub ntsuag muab kiag tus roob ris no tsawb kiag rau pem, ces tus tub ntsuag thiaj li tau mus pw lawm. Tub ntsuag pw pw txog ib chim, ib tag hmo muaj thaj tsam li 2 moos tawm mus rau 3 moos yav tag kis ntawd, ces tub ntsuag thiaj ntaus kiag ib tug kub hnyiab hais tias muaj ib tug kab khaum mas tsiv heev li, thiaj li hais los hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, ua tsaug koj qhov uas koj tau cawm kuv thiab pab kuv. Twb vim yog muaj koj es kuv thiaj li muaj txoj sia nyob, yog tsis muaj koj mas xyov kuv yuav zoo li cas li lawm. Tus kab khaum los tus roob ris no los ua zaj kub hnyiab no rau tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li tsim dheev los ua cas ib tag hmo yav yuav pom kev ntawd lawm. Ces tub ntsuag thiaj li rov qab qi muag, tub ntsuag thiaj tau pw lawm. Tub ntsuag pw pw twb pom kev tsoog, hnub twb tawm lawm, ces tub ntsuag mam li los sawv, ntxuav muag tsuag tsuag tag, mam li nco dheev hais tias tshuav nws tus kab khaum nyob rau pem lub tais nws muab tsawb rau pem. Ces tub ntsuag thiaj li mus saib tsuag tsuag nws tus roob ris ua cas twb tsis pom nws tus roob ris thaum twg lawm, tshuav tib niag tais dej qhuav qhawv nyob rau ntawd xwb. Ces tub ntsuag thiaj li nrhiav thiab yos pes daws ncig leeg tej ntawd ib thaj tsam tej ntawd tag nrho ua cas tsis pom qhov twg li. Tub ntsuag thiaj xav ua cas nag hmo yav yuav pom kev ntawd tub ntsuag thiaj li ntaus tus kub nyiab ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias ntshe yog li ntawd lawm ces tub ntsuag thiaj kuj tso tseg tsis nrhiav tus roob ris ntawd lawm thiab. Ces tseem nyob los muaj ob xyoos tom qab no, tus tub ntsuag ntawd mas nws twb yog ib tug uas loj thiab siab ncej puab ntuj ntoo. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub zos ntawd los lawv kuj pom pom tub ntsuag mus yos hav zoov hav tsuag, mus yos dam tej dej hiav txwv tej dej ntug dej tib teb u, niaj hnub mus yos tsis pom nyob tsev li thiab. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub zos lawv ntawd los lawv muaj tej txhia ces kuj nyiam tub ntsuag, ho muaj tej txhia ces kuj ntsuab ntsuab tsis xav pom tub ntsuag li. Tseem nyob los muaj ib tag kis, tub ntsuag thiaj li rov qab mus rau tom tus dej uas thaud tub ntsuag tau muab tus roob ris uas nyob ntawm lub pas dej qhuav qhawv uas tsis muaj ib nco dej ntawd uas av tu pleb ntees tsis muaj dej ntawd li. Ces tub ntsuag thiaj rov qab mus yos tus dej tod. Thaum uas tub ntsuag mus yos yos txog tod, tub ntsuag thiaj li mus xyuas xyuas seb puas muaj kaj khom los puas muaj ntses nyob rau hauv ib lub pas dej uas dav thaj tsam li 10 tawm mev ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li mus xyuas xyuas, ua cas tub ntsuag xyuas xyuas ntawm lub pas dej ntawd ua cas tub ntsuag xyuas kiag tau ib tug cuag nkaus zoo li kaj khaum lub khum los yog zoo li ntses. Tub ntsuag thiaj li ntsib nkaus rho kiag los, ua cas twb tsis yog kaj khaum thiab ntses hos, ho yog kiag ib daim niag zeb ci nploom muaj thaj tsam li ib yam tes ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li muab tuav kiag rau tub ntsuag sib teg ua cas kub lug sov so ho ci nploom raj nrhuv xwb. Tub ntsuag thiaj li xav tias, Ub, no yog dab tsi ne? Ua cas loj luaj no tsis tau pom ib qho dab tsi yuav tsawv li no li. Ces tub ntsuag kuj tsis paub thiab ces tub ntsuag thiaj muab ntsaws rau hauv tub ntsuag lub hnab lawm. Tub ntsuag muab ntsaws rau tub ntsuag lub hnab ces tub ntsuag thiaj li yos yos ib chim hnub qaij nroos yav yuav tsaus ntuj, ces tub ntsuag thiaj li rov qab los tsev. Thaum uas tub ntsuag los txog pem zos, ces tub ntsuag thiaj muab tub ntsuag qhov ntawd coj mus pav rau hauv ib lub hnab, tub ntsuag xaws kuj xaws tau ib lub hnab luaj li ib xib teg ntawd ces tub ntsuag thiaj li muab tso rau hauv lawm. Ces tub ntsuag muab ntim ntim rau tub ntsuag lub hnab tas, tub ntsuag thiaj tau los ua mov noj. Tag tub ntsuag thiaj tau pw tso ib tag hmo ua cas tub ntsuag rov qab ntaus kiag ib tug kub nyiab hais tias pom tus roob ris ntawd mas los hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, qhov uas koj tuaj yos ntawd es koj khaws tau ntawd ces yog ib qho khoom uas muaj nuj nqis heev rau koj lub neej na. Yog no kuv ua ib tug txiv huab tais roob ris nyob rau hauv nruab dej los koj twb pab tau kuv ib zaug dim plaws hauv lub qhov tuag los lawm. Ces qhov ntawm ko kuv muab rau koj na, coj mus tsim kho koj lub neej rau lawm yav tom ntej. Ces tub ntsuag thiaj tau khaws qhov khoom ntawd coj los tsim tub ntsuag lub neej nyob rau yav pem suab lawm. Thaum yog li no, Ces tub ntsuag thiaj li tsim dheev los, tub ntsuag thiaj xav hais tias, ub, ntshe yog tus roob tsis uas ob xyoos nram qab ntawd. Tub ntsuag mus pab tau es muab qhov khoom no ua khoom plig pub rau tub ntsuag ntag, ces tub ntsuag thiaj li tsaug zog. Txog tag kis tub ntsuag rov qab mus muab tub ntsuag lub hnab qhov khoom ntawd thau saib ua cas tau los txog ua cas twb cov duab dlais uas ci nploom daj nrhuv xwb. Ces yog li ntawd tub ntsuag thiaj li coj mus tsim kho tub ntsuag lub neej, coj mus pauv nyiaj pauv tsiaj, tau nyiaj thiab tau tsiaj ntau ntau kawg nkaus. Thaum tub ntsuag coj mus pauv nyiaj pauv tsiaj, tau nyiaj thiab tau tsiaj ntau ntau kawg nkaus, muaj thaj tsam li 50 60 choj nyiaj ntawd ces tub ntsuag thiaj li mus los tsim kho tub ntsuag lub neej. Thaum uas tub ntsuag tau nyiaj ntawd ces tub ntsuag los tsim kho tub ntsuag lub neej tas, tub ntsuag thiaj tau mus yuav tsiaj yuav txhu ua vaj ua tsev zoo zoo nyob, thiab kuj yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos thiab, tiam sis tsawv xeem. Nws los kuj nyiam nyiam tub ntsuag thiab ces nkawd thiaj li qw los ua lub neej. Nkawd sib qw los ua lub neej nyob los muaj ib ob xyoos tom qab no nkawd kuj muaj ib tug tub ib tug ntxhais thiab. Ces yog li no, nkawd ua neej los txog tom qab no los kuj tsis muaj dab tsi tsav tsav li thiab. Yog li ib tsoom noog sawv daws, los txog lub sij hawm no, kuv yuav muab zaj no tham tso tseg rau qhov no xwb. Kuj yog ib zaj dab neeg qub qub ntev los lawm, vam thiab cia siab hais tias nej tsoom noog sawv daws, nej kuj caum kuv thiab lom zem nrog kuv los txog lub sij hawm no thiab. Es txawm tej qho kuv ho tham tau yuam kev tsis meej los vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab zam txim pub rau kuv, es peb mam sib ntsib dua thiab noog nyob rau zaj tom ntej. Thov ua tsaug ntau.